Ile razy chciałeś zrobić coś więcej, podjąć ryzyko, żeby chwycić za nogi szczęście. Człowiek jest tylko mięśniem i sprzymierzeńcem tego, co dał nam Bóg, aby nas odróżnić od zwierząt. Dlatego nie jestem w stanie przewidzieć wszystkiego, efektem czego moje sumienie jest brudne jak beton. Pomimo tego ciężko jest pogodzić jego z przemijaniem, które zabija mnie z roku na rok i z dnia na dzień. Moim zdaniem wszystko musi znów się zrównoważyć, bo na tej planecie szansa się nie zdarza dwa razy. Warto zauważyć, tu każdy ma możliwości spore, to stwarza konflikt w reakcji z wyborem. Biorę to co mogę, być może to zbyt wiele. Ja zrobię swoje, a ty wymyśl swój kolejny pretekst. I wcale nie wiem, czy to dla mnie jest najlepsza droga. Po prostu korzystam z okazji, robię to co kocham. Robię to co kocham.